Nisoenggipa sakantikon angni YouTube channel-ona rimchaksotaia. Angni bimungan Wilbert Marak, na·simang nisoenga Salchi channel-ko mo. Unigimin da·alni video-de unboxing ka·ani video ong·enga mo, unboxing ka·ani gimin. Na·a ia video-ko niengon, na·a gital mande ong·genchim ong·ode, nang·ko subscribe ka·e dakchakna gita man·gen. Aro subscribe ka·engon na·a gantirangkoba sikdepbo. Unode na·a angni video upload ka·ani somoio na·a niksrona gita man·gen mo. Video sranggija gita daknaba donga mo. Ia paksa saba kontisa nangchaka daka mo. Ia chibak gisim magat, ia chibak kontisa andal kal·anga dakani, andal kal·anga dakanigimin on·tisa video srangjanaba donga, indiba kema ka·bo mo. Video srangjagenchim ong·oba mo. Unigimin da·alni video-de ian unboxing ong·enga. Anga Snapdeal-niko anga online ka·ataha, online ka·ata, sokbaaha. Iako ra·na re·angani vlog video-koba na·simang nina sikenga ong·ode, na·simang nina gita man·gen. Anga link-ko description link on·ataha, na·simang re·ange nina gita man·gen mo. Unigimin an·ching da·alde unboxing ka·gen mo. Ian first time angni online shopping unboxing ong·enga. Maiko anga online ka·achim niangna mo. Hai. Ia, mo. Ian Snapdeal-ni ne. Kesi ra·ba. Kesi matchangode Yeti gangga donga mo. Yeti ganggachi, kesi matchangode Yeti ganggachi ratgen. Kesiba mate matchajok mo. Chengoni hajok ia. Porainaba nangjajok kate mo. Chide radrak tainok mo. Tigen radrak agede. Oi! Chide matchok. Anga jekon order ka·achim, ua tik bostuan sokbaaha. Demna chugijaha, na·simangba nikatenga. Ia, mo. Ide ara dongjok. Donachina. Oh, ide manual ne. Ia Boya mic ni manual. Mai dakna nanga nangja ia gimikko ino tali misigen mo. An·chingde ikode poraijanajok mo. Ia introduction. Na·simang sabarang order ka·engon, na·simangba indake man·gen mo. Dade, bag-ba sudisla mo. Basakobarang nanga nangjarangkoba kibite ra·bitnaba chulaigen. Ia. Pi·tep tepora maiko sikjok. Bewalde ru·manchaha. Io, nibo. Ru·manchajok, bewal ru·manchaha. Dongjajok, nane. Iara mai dakna man·jok mo. Ma, gipin ma·barango aganaba choligen konde iara. Oh. Ie, dal·a jack-rango jottogeba choligen. Iako ino sikani ong·na nanga, anga chanchia, indake sikani ong·na nanga, indake. Ide? Yau. Oka sediro. Chalao, indakarang stepi, indakarang stepi. Iade battery. Battery na. An·ching da·o check ka·e nina. Sound quality on·tisa nambatgnok mo. Ong·aijok ne. Ong·aijok. To, iakode ja·manchakna mo. Achirangba tangataha diamo. Iko kulinina. Ino battery dongama dongjama. battery dongja. Battery-ko tekna nanggen. Ia. Battery tekna nanggen. Dakemo. Iako dakao sikna nanga. Cameras, smartphone. Isina on off ka·na nangamo. Da·ode cameras, da·ode smartphone-ona nike dakna nanga. Da·ode ong·aha, mo. Mairokom, sound quality-ara mairokom, na·simang comment-o ka·e agana ibojok mo. Sabarang na·simangba indake order ka·na sikengode, na·simangba order ka·na gita man·gen, altubea. Na·simangba indake order ka·emina, na·simangba jakkalna gita man·aigen. Altu indake chel·ao dongeba, da·ode cholaigen mo. Indake microphone dongjaode, ba microphone dongjaode, chel·ao dongede, sound salsokja, rake agana gita nanga. Na·simangba namnika ong·ode, bree jakkalna gita man·gen. Namen nama mo. Damde anga na·simangna screen-o mesokatenga. Na·simang damkode anga aganatna gita nangjawa. Demina angade Snapdeal gita order ka·a, Snapdeal-oniko. Demina na·simang badiako namnika mo. An·tangtangni namnikao pangchaka mo, Amazon ba, Flipkart ba, Snapdeal ba, gimikan donga mo. Online shopping ka·ani ramarangde bang·a. Demina jerangan changja, changgijagiparangna anga ja·mano anga ramarangko skiatgen. Anga skanggipa angni online shopping ka·ani ramako anga na·simangna video tariatna gualaha. Debe kema ka·bo. Changgipin order ka·ani somoio anga na·simangna video-ko tariatna ka·dongenga. Demina nisenggipa sakantikon mittelbejok ia video-ko bon·aona nianina.